Дуобакка аан дойду 10 төгүллээх чемпиона Алексей Чижов Дьокуускайга оонньуу кэллэ. Бүгүҥҥүттэн Саха АССР, Россия уонна республика үтүөлээх тренерэ Николай Кычкин сырдык кэриэһигэр алтыс төгүлүн сүүс харахтаах дуобакка бүтүн Россиятааҕы турнир саҕаланна. Күрэхтэһии швейцарскай системанан тоҕус турдаах ыытыллар. Турнирга норуоттар икки ардыларынааҕы биэс гроссмейстер кыттыыны ылар. Күрэхтэһии хаамытын Нюргена Егорова кэтэн көрдө. Николай Тарскай уонна Дмитрий Коркин курдук саха чулуу уолаттарын кытта спортка биир кэрдиискэ турар уһулуччулаах тренер Николай Кычкин Чурапчытааҕы спорт оскуолаҕа 12 сыл үлэлээбитин тухары биэһин үс аан дойду, 112 Европа, 291 Россия чемпионнарын уонна призердарын иитэн таһаарбыта. Төрөппүттэрин суолларын батыһан уоллара Николай Кычкин второй Чурапчыга үһүө буолан 132 оҕону дьарыктыыллар. Бүгүн кини Россия үтүөлээх тренерэ бэлиэни министр Михаил Гуляев илиититтэн тутта. Инникитин Кычкин турнирын статуһун үрдэтэр баҕа баар. Бу кэнники сылларга буоллаҕына арый дөссө статуһун улаатыннаран биэрдэххэ буоллаҕына Хлоро Кубок мира диэннэр ыытыллаллар. Билигин этап Кубка мира диэннэр, оны этап Кубка мира диэн оҥордоххо Хлора участнига дөссө бээн биэрин сөп, онно буоллаҕына состава эмиэ күүһүрэн биэрин сөп. Ол эрэ пока тиийбэккэ турар. Онтон онно үлэлэһэ дьэбит ону Кубок мира оҥорорго. Николай Кычкин кэргэнинээн Мария Бардыныровалыын аан дойдуга киэҥник биллэр дуобат оскуолатын тэрийбиттэрэ. Икки гроссмейстеры иитэн таһаардылар. Матрена Ноговицына уонна Гаврил Колесов швейцарскай системанан барар тоҕус турдаах оонньууга ааттаах-суоллаах Алексей Чижовка уонна Дарья Ткаченкоҕа сүрүн утарсыыны оҥоруохтара. Алексей Чижову кытта хас да төгүл оонньообутум. Биирдэ да кыайа иликпин. Кини аан дойдуга 10 төгүллээх чемпион. Хаста да тэннэспитим уонна иккитэ-үстэ хотторбутум буолара. Бу Николай Николаевич Кычкин кэриэһигэр турнирга биирдэ даҕаны бастакы миэстэ буола иликпин. Быйыл бастакы миэстэ иһин киирсиэм диэн баҕаналаахпын. Оттон аан дойду 10 төгүллээх кыайыылааҕа күүстээх оонньооччу Алексей Чижов Россия чемпионата нэдиэлэ анараа өттүгэр түмүктэммит буолан график ыгым этэ. Ол да буоллар турниры көтүтэр санаам суох этэ диир. В этом году менее международный состав, в прошлом году больше было приезжих игроков, но зато якутские спортсмены стали за год сильнее и появилось несколько добавочных гроссмейстеров. Күрэхтэһии главнай судьуйатынан Казахстантан Азия дуобакка конфедерациятын вице-президена Айрат Нургазиев үлэлиир. Турнир бэс ыйын 28 күнүгэр түмүктэниэ. Нюргиана Егорова, Александр Слепцов, Василий Посельскай, Саха телевидениета, Дьокуускай.